Gawn ni gydweddiw. Ein tad i ni'n diolch i ti unwaith eto am gyfle newydd i ni ddatholi ti yn y lle hwn. Arglwydd i ni'n gofyn i ti fod gyda ni, i ti yn bendith ni, i ti nesau ato ni arglwydd yn dy ras, ac i ni'n gofyn y cyfan yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Yr emyn cyntaf yw a garol cyntaf am wele cawsom y Mesaia cyfaill gwerthfawroga erioed. I ni darllen y bôn yma allan o Efengil Matthew, penod 2, a dechrau gyda adnodau 13 ymlaen i ddiwedd y benod. Wedi iddynt ymadael, sef y doethion, fel ych chi'n cofio, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos i Joseph mewn breuddwyd, ac yn dweud cod, a chymer y plentyn a'i fam gyda thi a ffo i raifft. Ac aros yno, hyd nes y dywedaf wrthyd, oherwydd mae Herod yn mynd i chwilio am y plentyn mwyn ei ladd. Yna cododd Joseph, a chymerodd y plentyn a'i fam gyda gef liw nos, ac ymadael i raifft. Arosodd yno hyd farwolaeth Herod, fel y cyflawniad y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd o raifft y gelwais fy mab. Yna, pan ddeallodd Herod iddo gael ei dwyllo gan y syryddion, aeth yn gynddeiriog. A roddodd o chymyn i ladd pob bachgen y Bethlem a'r holl gyffiniau, oedd yn ddyfloedd oed nelai, gan gyfrif o'r amser yr holodd ef a'r syryddion. Felly y cyflawnwyd y gair, a lefarwyd trwy Jeremia'r proffwyd, clywyd llef yn Rama,
Wylofain y galar I dwys. Rachel a'n wylo am ei phlant. Ac ni fannau a'i chysuro am nad oeddynt mwy. Ar ôl I Herod farw, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos mewn breuddwyd I Joseph yn yr Aifft ac yn dweud cod. A chymer y plentyn a'i fam gyda thi a dos I wlad Israel. Oherwydd bu farw y rhai oedd yn ceisio bywyd y plentyn. Yna cododd Joseph a chymerodd y plentyn a'i fam gyda gef a mynd I wlad Israel. Ond wedi clywed bod Archelais yn taernasu dros Judea yn lle ei dad Herod, daeth ofn at Joseph fynd yno. Cafodd ei rybuddio mewn breuddwyd ac am y dywodd I barthau Galilea ac am sefydlodd mewn tref a elwyd Nazareth, fel y cyflawnid y gair a lefarwyd drwy'r proffwydi, gelwyr ef yn Nazaread. Dyna air Duw I ni y bore yma ac yn ni'n gweddio bydd I fendith Duw ar y gair hwnnw ac ar y grandawiad. Gawn ni droi at Duw mewn gweddi, gawn ni weddio. O arglwydd, I ni'n diolch I ti y bore yma bod ni yn cael dod I ymgynnull y gwmpas y gair hwn sy'n dweud cymaint wrthyn ni am yr arglwydd Iesu Grist, bod ni yn sylweddoli arglwydd dy fod ti yn y dyddiau hyn wedi llifaru wrthyn ni trwy y gair, yr arglwydd Iesu. A felly arglwydd ni'n diolch I ti am y ffaith bod y gair gyda ni, nid yn unig y gairiau arglwydd, ond y gair I hunain. Ac yn ni diolch arglwydd am y gair hwnnw. Y gair yn naethrwyd yn glawd, ac y drigodd yn ein plith ni, Emmanuel, Duw gyda ni. O arglwydd, ni'n diolch I ti am dy agos atrwydd heddiw. Y ffaith fod ti wedi dod i'n bybl ni, megis arglwydd, yn person yr arglwydd Iesu Grist. O daeth Duw dod mewn presed i'r byd. O arglwydd, ni'n diolch I ti am hynny. Ac yn arglwydd ni'n cyffesu y bore yma, falle bod ni bach yn llesg ar ôl dathliadau doleg, falle bod ni bach yn ddifawyd, yn ddigyffro arglwydd. A felly ni'n gofyn I ti, a'n deffro ni, arglwydd I ti ddangos I ni reality y pethau hyn, I ni wedi clywed sawl peth gogeneddus, gwirioneddol ardderchog arglwydd yn y dyddiau diwetha, yn yr wythnosau diwetha. I ni wedi cael myfyrio ar ryfeddod dymnau di ath bobl di. Yn arglwydd ni'n cyffesu weithiau ni heb gael ymsymud, heb dyfolian I ti fel y dylun ni, heb dyweld ti fel y dylun ni arglwydd, heb gloddesta a dy ogoniant ac ar dy hyfrydwch am person ar arglwydd Iesu Grist. Felly arglwydd y ddechrau'r Oedfa hon, maddau ni bod ni mor o ddigyffro arglwydd, mor ddifywyd weithiau. Arglwydd anfon ti yr ysbryd glân I ddangos ni unwaith eto hyfrydwch yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, I brydferthwch chi, fel bod ni'n ymyfrydu yn llwyr yn ddwyf ac mewn dim byd arall, bod gogoniannau'r byd hwn yn cilio, bod atyniadau y byd hwn yn cilio. Felly arglwydd bydd gyda ni yn ystod yr awr fach hon, arglwydd, diolch I ti am y cyfle I gwrdd unwaith eto. Diolch I ti am y rhyddid. Diolch I ti am y ffaith bod y drysau'n agor. Diolch am y ffaith bod ni wedi cael coeddi gair yn y lle hwn yn ystod yr wythnosau diwetha. Diolch am y llyfrynau sydd wedi mynd allan i'r tai o'n cwmpas ni. A diolch I ti am y rhai sydd wedi troi mewn drwy'r we arglwydd, drwy YouTube I rando a gwylio y gwasanaeth cyrolau. Ac ni'n gofyn arglwydd I ti ddefnyddio pob cyfrwng posibl I ddod y phobl at y ti di hunain. O arglwydd I ti symud nhw o dywyllwch I thryfedd o leini di yn yr amser hwn. Arglwydd, mae mawr angen amdano ti arglwydd ac ni'n gweddio y dau di arglwydd ni'n plith ni. Y dau di galonau pobl o'n cwmpas ni sy'n mor wythnysig, sy'n gyndnid ni dderbyn y gwirionedd, sy'n gwrthod y gwirionedd, arglwydd gere. I ni'n gofyn. Felly, bendithio rai yna I plith sy'n methu bod gyda ni yn ein cymdeithas ni arglwydd. Bendithio rai sy'n gaeth i'w catrefi. Bendithio rai sy'n pryderus arglwydd ac yn ofnus oherwydd
y virus. Bendith y rai sy'n cynnal y pobl ar hyn o bryd yn cefnogi nhw. Bendith o'r gloedd, ni'n diolch i ti am y gwasanaeth iechyd, ni'n gwybod bod nhw'n bwysau mawr ar ysbytau ar hyn o bryd. Ond ni'n diolch i ti am y ffaith fod ti yn dy ryfedd o'r agluniaeth wedi trefnu bod yna frechli, fod yna obaith am iachad. A diolch mwy byth am y gobaith am iachad yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly bendith y rai sy'n methu bod gyda ni, ac yn ei cyflwyno'n hangenion mawr ni i ti arglwydd. Arglwydd delia gyda ni, ymdrin yn ni, yn dy diriondeb, yn dy dynerwch, fel i ni wedi clywed. O, diolch am galon dyner yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti, arglwydd, am y ffordd addfwyd mae'n delio gyda ni, bod ni mor galed ar brydu. O, arglwydd, cofio ni nawr, cofio ein gwlad, ymwel yn gwlad ni, a bydd yn agos ato ni yn ystod yr oedfa hon. I ni'n gofyn y cyfen yn enw'r arglwydd Iesu Grist ei hunan. Amen. Chi gyd wedi agor eich anregion yn Nadolig. Chi wedi. Da iawn. Da iawn. Chi'n bobl sy'n rithro i agor nhw? Peth gyntaf yn y bore, na chi'n gallu bod yn amleddgar, chi'n gallu aros rhywfaint tan, chi'n lan y gyda'r, na chi'n sy'n aros yn y gwely, chi'n digon amleddgar. Wel, wi heb agor un anreg. Chi'n gallu gweld yr anreg yma? A mae anreg yn anreg special i. Mae'n anreg gan, ar y cyd gan ddwy yn merched. A gan i, yn gwybod bod chi'n bobl ddeallus iawn ac sylwgar iawn. So, tynnu sy'n dynnu cwpl o luniau na pan o'n i oedi ddo, ond i tris dynnu cwpl o luniau hwn, ond y lluniau ddim yn dda iawn. So, felly o'n i'n meddwl dod ar peth i hunain. Chi'n gallu dyfalu beth yw e. Fi'n siŵr bod hi'n anodd dyfalu beth yw e. Chi ddim yn cael gweithio mas fel cael syniad i Nadolig. So rwy'n gwybod beth yw e? Llwy glow, yeah? Shovel, yeah. It's not quite a shovel, it's more of a spade. Like not a shovel, but it's a spade. A spade, similar to a shovel, but a spade. But I haven't opened it yet, because I didn't think it'd be a good idea going out on Christmas Day gardening. And yesterday wasn't very good, and today I won't. But I haven't opened it yet. But do you think what do you think? Do you think it's any good like this? Do you think if I just left it unwrapped, if I left it wrapped, left it there, and didn't bother with it, what do you think about that? How would I know if it's any good? Would I know if it's any good? What do you think, Summer? You think I better open it and use it, you? I haven't got a clue at the moment, have I? I know what it is, but I haven't got a clue if it's any good or not. Should I open it, do you think? Yeah. Or should I take it home and open it? You might be surprised, you might think it's not a shovel or spade. Smart, isn't it? Oh. And later on in the year, you'll find out how good it's been and how many, see, special one. Yeah, even left the price on. But even though I know the price, and if I told you, even more than that, I was actually there, I actually chose it and gave it to him. Even though I know the price, do you have this problem with the last bit of wrapping paper always? There it is, nice now. Kent and Stowe, special. It's still no good, is it? It's still no good. If I left it in this pocket, it's no good. If I left it there in the paper, shining, nice like that, it's still no good. I've got to grab hold of it, and I've got to take it out to the garden and dig, which will happen on us later on. And I thought, that's like some of you here, really. You know
about believing in Jesus Christ. You know about it. You've looked at it. You've looked at it and think, yeah, that's believing in Jesus Christ. I know exactly what it's like. But you've done nothing about it. You've left it on the shelf there. You've left it in its wrapping paper. You haven't proved yet how good Jesus Christ is. How good believing in Jesus Christ is. Chi ddim wedi wneud eto. Chi wedi gadael y fyna. Chi ddim wedi cymryd y camau angenrheidiol. And you can't tell me that anybody who comes along here from week to week doesn't know how good Jesus is, how good the gospel is. You can't tell me. You're bound to know. But the problem is, you need to take the steps to believe in him. You've got to trust him. You've got to grab hold of it. You've got to grab hold of the gospel and believe in Jesus Christ. That's no good standing there. And it's no good you leaving Jesus where he is, where the gospel is. Knowing it's good, but without proving how good Jesus is. Yr ail garol. Diolch. Fy Iesu yng ngweredwr arglwydd, does neb fel ti'n dailwng yn wir o molian ti, rhyfeddol yw dy gariad di. Wel, gobeithio bod chi gyd wedi cael Nadolig da, a bod chi wedi mwynhau y diwrnod o ryddid, gawson ni.
Falle bod chi'n gyfarwydd o'r rhaglen dyledu 3 lle ar Oedfa Gymraeg. Falle bod chi'n gyfarwydd hwnnw. Dwi'n credu bod yna Christmas special, fi ddim yn meddwl, a dwi'n credu bod y Christmas special, sy'n un wedi bod, yn arbennig iawn. Dyma 3 lle, bedroom, bathroom, a shed, ar un i le fi'n cael mynd. Ond mae'r rhaglen, os ych chi'n gwybod, y rhaglen fel rhywun enwog yn mynd y bobl sy'n gwylio i 3 lle sy'n arbennig iddyn nhw, sy'n o arwydd y cad iddyn nhw. Yn y gorffennol, mae yna un rhaglen gyda llaw, gyda mab yng nghyfraith aelod yn Tabernacle arni. So cwiz i chi, cwiz nadolig i chi. Ond mewn ffordd, yn y darn darllenes i, dyna beth mae Matthew yn ei wneud gyda ni. Mae Matthew a ddechrau i efengil yn mynd â ni i 3 lle sy'n bwysig iddo fe yn hanes Israel. A mae'r llefydd hyn yn dweud rhywbeth wrthyn ni am yr presedol a'r dyfodol a'r gorffennol hefyd wrth ddisgrifio digwyddiadau o gwmpas geni yr arglwydd Iesu. Ac mae'r efengil yn aml iawn, a'r ysgrythur yn aml iawn, yn hoelio pethau i lefydd diriaethol, i lefydd real. Mae hwnna'n bwysig i ni, dwi'n credu, fel Cymru, bod pethau fel hyn, bod gwirioneddau yn cael eu hoelio i lefydd gwirioneddol. Rhywbeth i feddwl amdano fe. A mae'r llefydd hyn o bethnas wrth bethnasu tragwyddol i chi a fi. A'r gwaniaeth rhwng y raglen Oedfa Gymraeg 3 lle yna yw ffaith bod, diddorol iawn, y boi un, a'r ferch un, y person yma, yn dechrau'r 3 lle yma, maen nhw'n bwysig nhw, a so what? A ddim gwaniaeth wedyn, ag ys e. Ond mae'r llefydd hyn, mae Matthew yn sôn amdano nhw a ddechrau i'r efengil o bwysigrwydd i ni heddiw. Ac wrth bod ni'n meddwl am y llefydd y 3 lle hyn, mae'n dangos i ni tair agwedd, tair gwedd a'r ffordd mae Duw yn delio gyda'i bobl e. A ffordd mae Duw wedi delio gyda ni i bobl e trwy Iesu Grist. Ac yn y 3 lle, os bod fi'n mynd i sôn am y 3 lle yn weddol gryno bore yma, gobeithio, i ni gweld 3 pheth. Cynllun, cyflwr a chaedwad. Cynllun, cyflwr a chaedwad. Achos mae Matthew, wrth ysgrifennu, mae'n ddiddorol pan chi'n mynd trwy efengil Matthew, pan mae'n sgrennu, mae'n cadw mewn cof, mwy na hynny, hanes Israel. Mae hanes Israel yn stamp, yn cael dylanwad mawr ar y ffordd mae'n sgrennu, ar drefn i efengil e. Mae'n ffram mewn gwirionedd i'w efengil e, os chi'n mynd trwy ddwe. A'r Exodus, wrth gwrs, yn ganolbwynt. A niw fan hyn, ni'n cael hanes Brenin Caerleon, Herod Pharaoh. Ni'n cael yr anialwch. Mae Iesu'n mynd i'r anialwch. Mae pobl Israel yn mynd trwy'r anialwch. Wedyn chi'n cael y ddeddf newydd yn cael ei chyflwyno o'r mynydd. Sinai, bregaeth ar y mynydd. Mae yna stamp. Stamp hanes Israel ar efengil Matthew. A mae'n crybwyll y lle hyn mwyn dangos ffordd mae Duw wedi ymwneud â'i bobl. A mae'r Exodus cyntaf yn gysgod y ffordd mae Duw yn achub i bobl trwy Iesu. Nawr, wy'n mynd i siarad y bobl sy'n o leia dros 30, a bosib, os wy'n gweithio peth mas dros 40. Bydd neb sydd dan 40 yn cofio y pethau bach hyn. Chi'n cofio nhw? Chi'n gallu gweld nhw? Negatives. Negatives. Ddim yn siŵr beth yw gair Cymraeg ar gyfer negatives. Mae bobl ifanc a dim syniad, amdano nhw. Ond oedd rhain ar 11 yn bwysig iawn. Achos na ffordd o'ch chi'n cael lluniau, o'ch chi'n tynnu lluniau gyda camera, a wedyn byddwch chi'n cael rôl o ffilm, ac wedyn byddwch chi'n mynd am rôl o ffilm i cemis, neu byddwch chi'n alfon nhw at super snaps, a byddwch chi'n cael nhw nôl. Byddwch chi'n cael y lluniau nôl, lluniau fyna. Hwn yn dyddio nôl o 1990, mae'n debyg. A wedyn, yn y negatives yma, byddwch chi'n weithiau
fel sy'n digwydd yn tŷ ni, byddwch chi'n ffindo negatives, a byddwch chi'n sgwynto nhw, a trial gweld, pwy sy'n yn y lluna, a beth yw'r lluna. A mewn ffordd, na beth sydd gyda ni fan hyn. Wrth bod Matthew yn sôn am y peth yma, i ni'n cael y lluniau. Achos y proffedoliaethau yw negatives. Mae'r llun yma'n hyn, ond dwi ddim yn glir. Fi'n gallu gwneud mas pwy sy'n yn y llun yma. Os y gole fan hyn, os y gole fan hyn, byddwn ni'n gallu gwneud y mas. Negatives. Mae'n gweithio mas a dalyn cliriach. A na beth sy'n gyda ni, y proffedoliaethau, y tri lle yma sy'n cael ei enwi, maen nhw'n fel negatives. I roi ni a dalyn cliriach. So mae gyda ni tri lle yn y darllenydd hwn, yr Aifft, Rama a Nazareth. A mae digwyddiadau pwysig ynglwm â y llefydd hyn. A'r cyfan yn tynnu sylw fel wedys i at hanes Israel ac yn arbennig at yr Exodus. A chi'n cofio'r hanes, sy'n eisiau fi adrodd yr hanes, a pawb sydd wedi bod ynglwm wrth geni plentyn yn gwybod siwt mae ar ôl geni plentyn, mae'n amser cythryblus anyway. Diffyg cwsg, llefen, mae'n pwyo'n bwydo, ond dyna gyfnod cythryblus ar ôl geni Iesu. Mae'n mynd o groesawu y doethion i ffoi i'r Aifft. Oherwydd bygythiad Herod Fawr, fel ych chi'n gwybod. Mae Herod yn ddiddorol iawn wrth paso, fe oedd yr un oedd wedi mynnu y teitl brenin ar Iddewon. Diddorol yn brenin ar Iddewon. Ond wrth gwrs, mewn cymddaredd, mae'n penderfynu, lladd pob bachgen dyflwyddod, neu dan dyflwyddod yn cyffunie Bethlehem. So yn syth ar ôl ymweliad y doethion, mae'r teulu yma'n cyffrededig am ei bywydau ac mynd i'r Aifft. A oedd un esboniwr, darllenis i yn sôn am fel sydd Joseph bron bod yn goffa cytio yn y plentyn a ffoi a mynd ymlaen fe. Y pobl y dolyg yma wedi bod yn cwyno am newid trefniadau. I ni gyd wedi cwyno am newid trefniadau fi'n credu. Boys, na newid trefniadau oedd gyda teulu bach yma. Yn sydyn ein, ond nhw'n iawn fyna yn Bethlehem yn goffa ffoi am ei bywydau i'r Aifft. A pam yr Aifft? Mae'n debyg fyna oedd yna gymuned o Iddewon, sefydlog, diogel, le o'n nhw'n gallu cysgodi a cael chloches fel ffywyduriaid am gyfnod. Ac yn bosib, os ydych chi'n meddwl amdano fe, yn bosib bod nhw wedi defnyddio'r arian gawson nhw, yr air, athys, fel yr air yn arbennig, a fel modd i'w cynnal i'r rosiad am ryw 2 flynedd. So byddai'r Iesu siŵr o fod yn ryw 2 flwyddod erbyn hyn, gan bod Herod yn mynd i ladd pawb oedd dan ddyflwyddod, ac fi'n siŵr o'n nhw adi aros a falle tua 2 flynedd fyna. So dyna'r hanes, dyna'r cefndir. Mae'n lle cyntaf felly, sôn amdano fe, yr Aifft, y proffedoliaeth cyntaf, a cynllun. Cynllun iachwdoriaeth Duw. Mae Matthew, fel ych chi'n gallu gweld fyna, yn cyfeirio at Hosea 11. Mwyn sôn am Iesu yn arwain i bobl allan o'r Aifft. Dyna beth mae'n gwaed, chi'n gallu mynd at Hosea hunain, o'r Aifft y gelwais fy mab. Iesu yw'r Israel newydd. Iesu yw'r Moses newydd. Iesu sy'n arwain i bobl o'r Aifft, o gaethiwyd. Dyma Exodus 2 mewn gwirionedd. Chi wedi cael sawl ffilm, siŵr o fod, yn ystod yn y dolyg. Chi bod, fel Die Hard 1, Die Hard 2, Die Hard 3, we ddim gwybod sawl Die Hard si, ond Jumanji 1, Jumanji 2. Dyma Exodus 1. Nawr ni'n cael Exodus 2. Exodus 2. Sy'n well, wrth gwrs, Exodus 1, a bydd yna Exodus, fel mae John wedi bod yn sôn amdano fe, bydd yna Exodus 3, sy'n llawer gwell byth. A beth bynnag, fan hyn ni'n gweld dalyn o hyn sy'n digwydd drwy fywyd a marwolaeth Iesu Grist. Os ydych chi'n troi at y broffedoliaeth yn Hosea, chi'n gallu gweld beth sydd fyna. Mae yna eiriau hyfryd.
mae bobl yn cilio a mae Duw yn nesau atyn nhw, a tynnu nhw nôl. Tywysau swy a riffynau caredig ac ar rwymau cariad. Bym iddynt fel un yn codi'r iau. Mae Osea yn dweud, a mae Duw yn dweud trwy Osea yn llacio'r ffrwyn. Mae Derek Kidnes wedi sgrennu esboniad ar Osea, a sawl peth arall, yn rhoi y teitl yma i'r adran yma. How can I give you up? How can I give you up? Sio mae Duw yn gallu rhoi bobl lan. Sio mae Duw yn gallu gwrthod i bobl. Bod i bobl yn gwrthgilio ac yn galed yn gwrthod i gariad, sio mae Duw yn gallu mwrthod ei bobl ni. How can God give his people up? So beth sy'n digwydd fan hyn yw darlun o'r Exodus cyntaf. Mae Iesu yn arwain i bobl fel yn yr Exodus cyntaf. Mae'n galw i bobl o gaethiwyd i wlad o addewid a gadferiad. A mae Matthew yn defnyddio y broffedoliaeth yma fel yw i gwaed i ddangos taw Iesu yw Israel. A fydd yn adfer pobl Duw i iawn berthynas a Duw. Chi'n cofio geiriau i chi. Mae fi yw'r arglwydd dy Dduw, a thyddwaeniodd allan o wlad yr Aifft o di caethiwyd. O di caethiwyd. A nawr mae Matthew yn dweud bod Iesu yn mynd i wneud hynny. Mae'n mynd i arwain i bobl o di caethiwyd. Mae di arwain ni o di caethiwyd. Ni wedi bod yn darllen yn ddiweddar ydyn ni ar nos Fawrth. Bod Crist ein Pasg wedi ei berthu. A cysylltiad yna gyda'r degfed pla. Y cysylltiad gyda Pasg, yr Exodus cyntaf a'r ail Exodus. A chi'n cofio yn y gwedd newidiad. Mae ni'n gweld Moses a ni'n gweld Iesu yn siarad. Ac am beth maen nhw'n siarad? Am ei ymadawiad, am ei Exodus oedd yn mynd i ddigwydd yn Jerusalem. Am ei farwolaeth ei, yr Exodus. Mae'r Exodus yma yn digwydd trwy farwolaeth Iesu Grist. Ond yr ail beth sy'n eisiau dweud am y lle hwn, ac am gynllun iachwydoriaeth Duw, am y cynllun yma, yw bod yna wrthwynebiad ffyrnig i pwrpasau Duw bob amser. Mae gen i Iesu mewn gwirionedd fel dechrau'r rhyfel. Chi'n gallu sôn am Franz Ferdinand, chi'n gallu sôn am golchfagu Gwlad Pwyl, a mynd un, fel sy'n saith gyntaf yn cael ei danio, fel y bom cyntaf yn cael ei lansio. Mae fel rhyfel yn dechrau. A nes ddim byd yn gallu rwyslo yr ail Exodus. Anyway, mae'n ofal dros y teulu bach yma. Maen nhw'n mynd i'r Aifft a maen nhw'n cael lloches a gofal fyna. A chynhaliaeth fyna. Maen nhw'n dod nôl. Herod wedi marw. Ond ei fab yn taliasu, yr un mor glaelon. Yr Herod yn glaelon, fel chi'n gwybod. Yr Herod yr un mor glaelon, fel bod e'n sicrhau bod pobl yn mynd i laru pan oedd yn marw, fel bod e'n mynd i ladd pobl. Ladd arwainwyr o lad. Oedd e mor ffiaidd o hynny. A nawr mae ei fab yn dod. Ond still, mae'r teulu yn cael ei gadw yn ddiogel. Achos gweitha teyrnased craelion iawn, mae pwrpasau Duw yn llwyddo. A mae'n ddiddorol sylwi am dweud bod Herod ei hunain yn Idumead, sef un o lwyth, un o linach Edom. Ac pan ni'n darllen Edom yn yr Hen Testament, mae Edom, pan chi'n darllen am y wlad, sy'n dod o Esau fel chi'n gwybod, pan chi'n darllen am Edom, mae Edom bob tro'n cynrychioliad rhai di-gred a rhai sy'n heb ei hethol sy'n dod yn erbyn pobl Dduw. A dyma Herod yn dod o'r llinach hwnnw ac yn dod yn erbyn pobl Dduw, yn erbyn pwrpasau Duw, a ddim yn llwyddo. Duw ddim yn llwyddo. Os mae trechu gilynion Duw yn ganolog i'r Exodus cyntaf, ac mae'n ganolog i'r ail Exodus fan hyn, a beth sy'n digwydd fan hyn, agwedd amlwg ar yr Exodus cyntaf,
oedd y ffordd o Duw yn trechu elynion. A ni'n mynd modd cysylltu pob un o'r pob un o'r plai, pob un o'r rhaina, gyda diwiau yr aifft. Chi'n gallu mynd trwy hwnna, os bod yn gysylltiad yn natur, y ffordd oedd y aifftwyr yn addoli natur, oedd pob un o'r sawl pla yn cynrychioli diwiau natur. A mae Duw drwy'r pla, a drwy pob pla unigol, yn trechu y diwiau wahanol. Enghraifft, gyda pla'r gwaed, mae'n debyg diw cnwm o diw dŵr. A bywyd, a happy, enw da ar ddiw, oedd diw yr aifft. A mae diw yn trechu drwy'r plai unigol, os taw dyna lluosog fi'n cael ei dweud, drwy bob pla, mae'n trechu y diwiau unigol. Mae'n llwyddo. A wedyn, mae'n dod yn nhw trwy waredigaeth. Gymaint felly bod hyd yn oed y bobl tu fas i bobl Israel, chi'n cofio Jethro? Pwy yw Jethro? A tad yn gyfraith Moses. Dyma beth wedi Jethro. Bendigedig fydd yr arglwydd a chybodd o lawr eithriaid ac o law Pharaoh. Gwn y nawr fod yr arglwydd yn fwy na'r holl ddiwiau. Dyna beth mae'r Exodus yn dangos. Dyna beth mae buddugoliaeth, marwolaeth Iesu Grist yn dangos. Bod Duw yn fwy na unrhyw ddiw arall. A chybodd y bobl o lawr eithriaid a fi'n i trin yn drahaeth. Ac ni wedi cael yn coffo hwnna yn ddiweddar gyda can Zacharias, fel ych chi'n cofio. Sawl gwaith, 2 waith yn credu, mae Zacharias yn sôn am y waredigaeth o law gelynion. A nath John gyfeirio at y ffaith beth yw ein gelynion, sef Satan a phechod. Mae debyg bod Joseph Stalin wedi dweud hyn. Dengys hanes nad oes unrhyw fyddin anorchfagadwy. Anorchfagol. Ac dath y gairiad y Prifysgol Cymru, ond dyw cysyll yn mynd cyn nabod y gair beth bynnag. Ond nad oes unrhyw fyddin anorchfagol. Ac nid oes rhai byth wedi bod. History shows there are no invincible armies, and there never have been. Well, sorry, Joe, chi'n wrong. Achos mae yna fyddin anorchfagol. Mae yna fyddin. Mae yna achos anorchfagol, sef achos Iesu Grist. Ac mae'r efengil, fel ni'n gwybod, gweithio popeth sydd wedi gwyddlenni, gweithio sawl lockdown, gweithio ffaith bod ni wedi goff cael lle, breth i cwrdd yn y dailad, gweithio ar anasterau, i ni wedi goresgyn rhaina, i ni wedi llwyddo. Mae'r efengil wedi cael ei choeddi, mae yna lyfrannau wedi cael ei dosbarthu, tua 3,000 fi'n credu. A nithwr, cyn bod fi'n mynd i gwely, a eisiau ddim i gwely'n gynnar iawn, eisiau ar YouTube, ac mae'n debyg oedd yna 173 o bobl wedi gwylio y gwasanaeth carolau yn Gymraeg, ac 166 gwylio views, os nhw jyst wedi clico, neu os nhw wedi aros yna am y cyfen, 166 yn Saesneg, neithiwr. A bore yma, eisiau gwely'n weddol hwyl nitho, a bore yma, erbyn y bore yma, oedd yna 178 a wedi clico mewn o gwylio yr un Cymraeg, a 177 yr un Saesneg. Insomniacs yn cael ei denu at y gwasanaeth carolau. A mae'n rhyfeddol, yn dweud, mae'n rhyfeddol, faint o bobl, beth yw'r reach hwnna, gweithio popeth, gweithio ar oll anasterau, gweithio ar oll, beth sydd wedi digwydd, mae'r reach, mae'r efengil wedi cyrraedd, mae'r efengil wedi mynd allan. Marchog Iesu yn llwyddiannus, yn dweud. Ni all dair dy wrthwynebu. Chwaith na giffen fawr ei hun. Ystym byd. O, dim byd yn gallu rwystro. Dim byd yn gallu rwystro pwrpasau Duw fan hyn, yn yr aifft, a wedyn ni, a dim byd yn gallu rwystro. Yr ail le, Rama. Cyfeiriad y proffedoliaeth yn Jeremiah 31, a cyflwr. Ein cyflwr ni. Ein cyflwr ni. Beth o Rama? Lle tristwch. Lle colled, lle galar, lle anobaith yw Rama. A mae'n cael ei gyplysu fan hyn gan Matthew gyda rhyw ddigwyddiad erchill o ladd y bechgyn. Falle, dim cymryd yn ei meddwl, falle tua 20 o fechgyn tua'r oed yna yn byw yn y cyffiniau'n stil.
eto I gyd yn rhywbeth erchill ofnadw. Ac mae Matthew yn tynnu sylw at y proffedoliaeth y gair yn Jeremiah 3:1-5. Ac mae Rama'n sefyll am gyflwr o dristwch gael a mae'n nodweddiadol am ddau reswm, sef dyna le oedd mam Israel, Rachel, wedi cael ei chladdu, a dyna le hefyd bydden nhw'n casglu y bobl oedd yn cael ei caethgludo, oedd yn cael ei symud, oedd yn cael ei ala, yn cael ei anfon I Babylon. Fyna o'n nhw, a bydde pobl yn edrych arnyn nhw ac yn llefen nhw oherwydd yr alltudiaeth beth oedd mynd I ddigwydd iddyn nhw. A caeth weision yma. So mae'n lle o ffistwch, o dreni, o anobaith, achos chi'n gweld y caethiwyd. Ond yn y broffedoliaeth, a mae'r broffedoliaeth yn hyfryd iawn, mae'n newid ar drod. Mae'n newid ar drod. Clywed llef yn Rama, galarnad y cwylofain. Rachel yn wylo am ei phlant. A gwrthod a chysur am ei phlant. Oherwydd nad ydyn mwy. Fel hyn y dywyd yr arglwydd. Paid y gwylo. A matal rhagdagau. Oherwydd y mae elw lafel, mydd yr arglwydd. Ddychwelent y wlad y gelyn. Mae gobaith I ti yn y diwedd. Mae gobaith I ni yn y diwedd. Ac fe ddychweld y blant yw bro a'i hunain. Mae elwydd lafel. Mae baich pechod yn drwm. Mae fel gwaith trwm. Mae'n pwyso yn ni. Mae'n galed. Mae'n drenus. Mae'n goffa ni gyda darlun o'r Exodus cyntaf. Mae'n goffa ni o ffordd oedd pobl Israel yn cael ei trin. Yn cofio ffordd yn y trin? Po fwyaf caint I gothrymu, mwyaf yn y byd yr oedd yn amlhau yn cynyddu. Gorfodwyd i'r Israeliaid weithio dan ormes. Gwnaeth yr eithdiaid eu bywyd yn chwerw, trwy gosod I lifurio yn galed, a chlai a ffriddfaeni. Diddorol, beth mae pechod I ni wneud? Gwir droi trefn Duw. Gwir droi darpariaeth Duw. Mae gwaith, mae'n tyfus I di ymddeol, mae gwaith am beth da. Mae cael gweithio am beth da. Ond o'n nhw wedi camddefnyddio rhodd Duw. Maen nhw'n cam drin gwaith. A maen nhw'n troi gwaith yn ormes. Dyna beth mae pechod I ni wneud. Mae'n cam drin. A pethau, mae'n camddefnyddio. Mae'n gwrthdroi. Mae'n gwirdroi. Mae'n gwirdroi y pethau da. Ni'n darllen yn rhain I dyn. Ni'n gwybod bod gwaith yn un o bwrpasau pennaf, gogyneddus, bodolaeth Duw I ni, dynion pobl ffyn greodd y byd. Beth o'n ni fod I wneud, cymryd yr ardd yn yr ardd I thrin a'i chadw. Ond mae pobl yn ei pechod yn gwydroi hynny. A beth sy'n digwydd yn y hanes hyn? Yn y hanes hyn, mae gofal y blant yn cael ei wydroi hefyd. Mae ffordd nhw'n trin plant. Mae Herod yn lladd plant. A beth sy'n digwydd dyddiau yma yn ein cymdeithas ni? Beth mae pechod wedi wneud, sef bod y tholi yn rhemp. A dyna beth mae pechod yn ei wneud. Plant, roedd Duw. Mae gan lle hynny, bod pobl yn ei lladd. Ond mae gobaith I ti yn y diwedd. Mae gobaith I ni yn diwedd. Trwy Iesu Grist. Mae Iesu wedi cario dydd. Caeth carcharorion fynd ymhydd. Ni'n cofio Lord of the Rings. Ni'n cofio os chi wedi darllen neu chi'n gwylio ffilms. Oedd e'n drafodiad ni fynd I bod y ferch yn cael penblwydd a dydd Gold San Steffan ni'n mynd a eithon ni weld y gyfres I gyd. Ond chi'n cofio hwn? Bod Samchi, Ganchi, pan mae Gandalf yn nôl yn fyw yn Lord of the Rings. Gandalf is you, fe ti yw Gandalf.
A wedyn mae Sam yn dweud hyn. A wnaeth popeth trist droi yn anwyr. Is everything sad going to come untrue? Wel, ni cael rhaglas o hynny yn dyn ni. A na i'n achydoliaeth. Bod y pethau trist yn mynd i ddod yn anwyl. Anyway, beth yr ateb i Sam? Beth ni yn mynd i ateb i Sam fel Cristnogion? Is everything sad going to come untrue, Sam? A wnaeth popeth trist ddod yn anwyl. Wel, ar un y bryd ni'n gwneud gwnaeth. Gwnaeth, Sam. Mae pethau trist yn mynd i ddod yn anwyl. Ond gyda'r Exodus 3, yr Exodus nesaf, yr ail ddyfodiad, beth ni'n mynd i waed? Ydy. Mae nhw wedi dod. Ydyn, mae popeth trist wedi dod yn anwyl. Mae wedi cael ei dadwneud. Mae wedi troi'r allugaeth. Mae popeth trist wedi. Mae Iesu fyna yn sychu a'n dagre i gyd. Tyn fe yn ei roegaeth i wed, gwawried bellach fore ddydd. A trydydd lle, yr un ola. A trydydd lle, Nazareth. Nazareth. Yn gyd yn digon cyfarwydd y Nazareth. A Caedwad. Ni'n dod at Caedwad nawr. Ni wedi cael y cynllun. Ni wedi cael y cyflwr. Ni'n dod at Caedwad. Os mae Exodus 2, mae'r waredigaeth yma sy'n dod o Iesu Grist. Beth yw e? Mae'n ffordd i nabod Iesu Grist. Mae'n ffordd i nabod Iesu Grist. Dyma ffordd ni'n dod i nabod Iesu Grist. A dy'r Exodus cyntaf, oedd yna ddiffyg adnabyddiaeth o Dduw. Chi'n cofio, yn yr Exodus cyntaf, chi'n cofio, un o Moses yn gweud, wel, beth yn mynd i wneud? Sut fi'n mynd i esbonio pwy i ti arglwydd? Dyw yn anfon i'n wneud y gwaith yma, a Moses yn gweud, wel, beth yw denw di? Beth yw denw di? Pwy yw ti, really? Pwy yw ti? Sut fi'n mynd i esbonio? Wrth y bobl yma. A wedyn mae Pharaoh yn gweud, wel, sut fi'n mynd gymysel o diwyn? Pwy yw'r diw yma? Wi ddim yn nabod e. Wi ddim yn nabod e, mae'n gweud. Felly weld yn Exodus 5. Ond mae Duw trwy weithredoedd rhyfeddol yn dangos un. A mae pobl yn dod i nabod e. A'n cael adnabyddiaeth ohono fe trwy weithredoedd. Trwy'r Exodus cyntaf, trwy weithredoedd rhyfeddol, a fwy beth trwy'r ail Exodus, trwy farwolaeth Iesu Grist. A ni'n dod at Caedwad. Achos Nazareth yw e. Nazareth yw e. A ble mae'r broffedoliaeth? A ble mae'r broffedoliaeth? Dyna le mae pregethwyr yn gallu bod yn hynod glyfar, achos maen nhw wedi darllen y llyfr iawn, a maen nhw'n gallu gofyn y cwestiynau iawn, a mae pobl eraill ddim yn gwybod ateb, bobl sy'n falle bod chi gyd yn gwybod ateb. Ond os ddim un broffedoliaeth ysau, sy'n dweud taw Nazareth yw e, dim un broffedoliaeth benodol, does dim un testyn fi'n gallu cyfeirio at fe, achos taw thema yw e, negesau yn bardwn y proffwydi, taw un gostlyngedig. A dirmygus fydde fe. Pam yn gwaed hynny? Achos Nazareth, na chi le oedd Nazareth. A mae dyn ni gyd lefydd ni'n gallu meddwl amdanyn nhw. Siŵr o fod, le ni'n dymugu. Hynny yw, mae'n siŵr bod pobl yn gwaed, cymoedd. Dim syndod bod Covid ar gynnydd yn y cymoedd. Chi ddim yn syni dim syndod bod y gra blaen y gwent, neu yn Merthyr, mae'n siŵr, a na'n dyrmig. A fi'n gallu gweud hwnna, am bod fi'n dod o cymoedd, so fi'n oreit ag Angela, ni'n gallu gweud y peth, ni'n gallu addel y peth. A mae'n siŵr bod chi, fan hyn, yn llinelli parchus yma, yn gallu cyfeirio at lefydd amhachus, na un o'r gogledd. Fi'n gallu enwi cwbl o stadau, tai cyngor, tai cymdeithasol yn y gogledd, siŵr fod. Fi'n gallu bod yn ddilmygus yn ni, fi'n gallu bod yn hun gyfiol. A dyna beth oedd agwedd yr Iddewan. At Nazareth, a lle hwnnw. Dyna lle diwetha byddwch chi'n disgwyl i'r Caedwad ddod ohono fe. A chyfi, byddwch chi byth yn disgwyl i rhywun sy'n mynd i wneud job o redi i bobl ddod yn Nazareth. Ond mae'n un sy'n dod o lle dirmygus hwnnw. A chi'n cofio thema trwy'r ysgrifau? Yn Psalm 22, pryfyn o'i fi, gwawd a dermig a bobl.
Psalm 29, dy fwyn di a dygais warth. A beth yw cwestiwn Nathanael yn Iwan, ffenw gyntaf Iwan. All dim da, y ddod yn Nazareth. Dim da, all dim da. Mae'n debyg oedd y pobl Nazareth, debyg iawn I fi, pan fi'n siarad Saesneg, ond yn siarad yn eitha rough, really. Ond yn gollon I Eiches, mae'n debyg, fel pobl sy'n siarad Saesneg. A felly oedd pobl yn edrych clywed I trwy'n hynny, a dim byd da. All dim byd da ddod yn Nazareth. A ble mae hwn yn mynd â ni? Ble mae'n mynd â ni at y proffedoliaeth fawr? At Isaiah 53. Roedd wedi ei ddilmygu a'i wrthod gan eraill. Yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir. Yr oeddwn ni fel pen cuddio yn wynebau o ddiwrtho. Yr un dilmygus, Iesu. A ni'n cofio yn Philippiaid bod wedi gwahau hun yn gymryd ffurf caethwas. Mwyn ein rhywun ddau ni, a dod ar wedd ddynol. Dath Iesu at y rai dydmygus, y rai gorthymedig, y rai dan othrwm, oherwydd bod ots gyda fe. A mae'n caledu, ac yn fodlon ei gwiredu drwy garedd a'i gariad diysgog. Ac yw yna'n air o gysur I ni, mewn ffordd. Yn y cyfnod anodd un. Pan mae pobl yn teimlo pwysau, pan mae pobl yn gweld anodd, pan mae pobl yn teimlo bod ni'n dywyll, bod yna sim gwaredigedd I gael, bod ni'n goff cario ymlaen, ni wedi cael doleg nawr, a dyma ni nawr, gaeth i'n tai, ddim yn gweld neb yn cael dod mewn I tŷ, mae'n galed. A mae'r un dyrmygus yn dod at ni. A ni'n cael adlais o beth wedodd Duw wrth Moses. Beth wedodd Duw wrth Moses, yr oedd wedi gweld adfyd fy mobl, a chlywed ei gwaith. A mae Duw wedi gweld ein hadfyd ni. Daeth brenin, yr hollfyd, I Oedfa ein hadfyd. Wedi gweld ein hadfyd ni. A Duw, beth arall mae Duw yn gwaith wrth Moses? A gwn am ei doluriau. A gwn am ei doluriau. A pwy gymerodd ein doluriau? Ar y groes. Ond Iesu, a Nazariad, yr un dyrmygus. Felly tri lle, yr aifft, Rama, Nazareth, bach yn gloi, ar y gwmpas y llefydd hyn, cynllun Duw, anochwygol, cyflwr gwael ni trenis, ond bod y caedwad wedi dod. A'n gwaredu ni o'r cyflwr trenis wedi dod lawr at ni. Beth y pwynt hyn I gyd te? Bod fi'n gorffen. Bod ni wrth feddwl am hyn I gyd, am y cynllun, am y cyflwr, am y waledigaeth, am y caedwad gogyneddus, bod ni'n dwy'n gogoniant I Dduw. Yn Peder yn dweud, yr amcan yn pob dim yw gogineddu Duw trwy Iesu Grist. Gogineddu Duw trwy Iesu Grist. Iddo ef y perthyn y gogoniant a gallu byth bythau. A dde'n harw I pan o'n i'n darllen trwy actau yn ddiweddar. Mae Paul yn dod nôl ac adrodd beth oedd wedi digwydd ar ei daith. Ond mae'n dod nôl at Iago, at Peder, at Iago I chi, os dwi'n cofio nhw, sori. A mae'n dod nôl ac mae'n adrodd yn fanwl a pethau roedd Duw wedi gwneud yn blith y cenedloedd yn actau 21. Mae'n dod nôl ac adrodd y pethau o Duw Iago. Mae wedyn I ni gyrraedd Jerusalem, cwrs yn groes o'r llawer gan y credu. So mae Paul yn dod nôl ac adrodd o'r bethau rhyfeddol oedd wedi digwydd. Pobl oedd wedi derbyn Iesu fel I caedwad, fel I gwaredu. O glywed hyn, roesent o goniant I Dduw. O glywed hyn. Efyd na beth ni'n wneud. Efyd na beth wi'n wneud. Wrth glywed y pethau ni wedi clywed, a ni'n clywed o wythnos I wythnos. A ni'n rhoi gogoniant I Dduw. Beth ni wedi bod yn sôn amdano fe? Yn y gwasanaeth crolau. Beth yw beth sy'n sefyll allan? Gogoniant I Dduw yn y goruchaf. Tanoedd cyhoeddiad
bod y brechlyn Pfizer wedi cael ei awdurdodi, oedd y papurau newydd wedi ymateb yn newyddion nhw. Trydydd o Ragfyr. Dyma siwt o'n nhw wedi ymateb. Y Sun. Os ydyn nhw werth mynd at y Sun. Just the job. Just the job. A Mail. What a shot in the arm for Britain. Telegraph. Now we can reclaim our lives. We can reclaim our lives. Express. Dyma'r un gore. We've done it. Mae'n sylweddol bod gyda fi ran yn y peth. Mae'n nghofio y tro na, o'n i'n labordi yn helpu nhw. We've done it. A ni'n Prydain. We've done it. Ac o'n i'n meddwl hwnna. Oedd na un sôn i bobl na bydd wythu dros yn y labordau, oedd yn gweithio mor gloi. Ych chi'n cofio enwau y ddoi na, sy'n tu nôl i'r cwmni na? Chi'n cofio nhw? Bobl oedd wedi dod o Iran, neu Twrci, UK, os fi'n cofio nawr, oedd ei enwau lawr gyda fi'n. Chi'n cofio nhw? A ni'n fel chi'n disgwyl bydd y pobl, waw, diolch iddyn nhw. Diolch iddyn nhw am hyn. Mae ydyn nhw'n bobl ffantastig bod nhw wedi cyflawni y fath beth. Ond na, we've done it. We've done it. What a shot, now we can reclaim our lives. A dagr y peth yw hyn, bod ni yn gallu bod fel yna, ni fel Cristnogion. Ni'n cymryd. Ni'n falch o'r waredigaeth yma. Ni'n falch o'r roddion yma. Ni'n falch o'r bendithion yma. Ond ni'n araf i ogynneddu Duw. A beth y ogynneddu Duw? Rhyfeddu, mostol, caru, addoli, diolch, cynabon, gwasanaethu. Wrth gwrs fe. Bach mwy na hynny. Bod ni yn dangos stamp Duw ar ein bywydau. Ni'n adlewyrchu cymeriad Duw yn ein bywydau ni. Mae'n adlewyrchiad ym mhob peth ni'n wneud o gymeriad, holl gymeriad, priodyleddau Duw. A mae'n anodd, ynddo fe? Mae'n anodd. A mae'n her i ni. Ond na beth ni'n cael gyda Moses, na beth ni'n cael gyda Jethro, na beth ni'n cael gyda Mair a Zacharias a Simeon, maen nhw'n cynabod Duw, mawredd Duw, cymeriad Duw. Mae arnyn nhw, mae stamp arnyn nhw ar eu bywydau nhw. So os bod ni'n symud ymlaen, o'r cyfnod hyn, i'r cyfnod nesaf, i'r flwyddyn newydd. Ife dyna'n nod. Cogineddu Duw. Mwyn i enw. Amen. Gan ola. Diolch. O daiwch ffyddloniaid o llan o'r ddyleddu o daiwch i Fethlem dref.
Arglwydd cynyddwyo ni bob amser i ddwy'n gogoniant i thenw rhyfeddol di. Arglwydd yn ein gwendid, yn ein llesgydd, yn ein difaterwch, yn ein cnawdolwydd. Arglwydd symud ni, fel bod ni'n dangos dy stamp di ar ein bywyd ni. Fel bod ni'n byw i'r dyfwyn di, a dangos natur rhyfeddol dy gymeriad hoffus, cariadlon, trigarog di arglwydd bob amser. Nawr i ddwyf sydd â gallu ganddo eich cadw rhag syrthio, eich gosod yn ddifau a gorfaleddus, ger bron a'i ogoniant, i ddwyf yr unig ddiw a'n gwiredwr trwy Iesu Grist yng Ngharglwydd, a bydd y gogoniant a mawr hydy gallu ag awdurdod cyn yr oesoedd ac yn nawr a byth bythoedd. Amen.